Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Tunafurahia mwaliko wenu mmetupa. Tunezererwe no kubabona abakozi b'Imana. Tunafurahia kuona watumishi wa Mungu. Tuone kandi n'abakristo bene wacu. Ili tuone na wakristo wetu hapa. Ego mwumve muri amahoro. Mjisikie amani. Muri komine Muha amahoro n'umutekano birahari. Komine Muha tuko na amani. Nobabwira yuko hirya no hino hose byifashe neza. Pande zote komine ya Muha. Kutoka avuye Sagamba Nandayize Yozefu ategome na mahoro nzanywe no gushikanira uhoraho ikimazi nuko nimwiyeze muze tujyane kuri ico kimazi kandi yeza Isayi n'abahungu biwe abahamagara kuza muri ico kimazi nuko bashitseyo abonye Eliyabu arababwira ati nta gukekeranya uwo uhoraho agira yimikisha amavuta nguyu imbere yiwe ariko uhoraho abarira Samweli ati ntaco uraba ishusho yiwe canke ikireho ciwe kuko ntamushimye erega jewe sindaba nk'uko abantu baraba uko abantu baraba ku rukoba gusa ariko jewe uhoraho ndaba mu mutima. Haleluya, amen. Maze Isayi ahamagara Abinadabu amwereka Samweli. Samweli aravuga ati n'uyu nyene uhoraho siwe yatoranije. Isayi arongera amwereka Shama, naho nyene Samweli aravuga teka n'uyu nawe uhoraho siwe yatoranije. Nuko Isayi yerekana indwi mu bahungu biwe ngo Samweli abarabe. Samweli arabarira Isayi atabasibo uhoraho yatoranije. Maze Samweli abaza Isayi ati mbega abana bawe bose nabo? Aramwishura ati hasigaye umuhererezi ariko rero ari ku ntama. Nuko Samweli aramubarira ati tuma uja kumuhamagara kuko tutari bwicare ngo ariko ndarushana hunda yanyowe. Haleluya, amen. Biblia inasema bivuga ngo kamaja Msamaria noneho ngo umudamu naye Mungu akamuingia na Mtakatifu akamuingia. Noneho uwo mudamu muhemu yera aramugenderera akamuingia ndani. Noneho yinjira muri wa mumama. Roho akamuingia ndani. Muhemu amwinjira akatambaa ndani yake. Muhemu agenda muri we. Bivuga huyo mwanamke uwo mudamu alikuwa ni mwanamke bara. Yari umudamu lakini ariko Mtakatifu muhemu yera akamtumika kule alikokuwa. arangije akorera muri we akamwambia wewe mama, wewe mudamu genda uende ushote maji. Genda uje kwirira. Yes.
It has been fulfilled. Praise the name of the Lord. Church, praise the Lord. Imana hamwe n'abakozi bayo ikoresha bageze ko banyemera kubarobanuza amavuta yo kuba abapasteri. Tarehe hii Mwenyezi Mungu hata na viongozi wa kanisa hili ambao Mungu anatumia wameniruhusu ili niwateue yashoje abakozi b'Imana ba mbere. Roho Mtakatifu amesaidia watumishi wa Mungu wa kitambo wa kale, atawashoboza. naamini kwamba nani atawaunga na kuwasaidia ijambo ry'Imana. Nyinyi mtumie neno la Mungu tu. Imana yashoje Petero na Yohana. Mungu aliwasaidia Petro na Yohana. Namwe ibashoboze. Ninaombea nanyi awasaidie kwa kutumikia. Muhaye uburenganzira bwo kubasukako aya mavuta yo kubarobanurira, sababu Mungu mwenyewe umurengera pastor, sababu Mungu mwenyewe na uongozi wa kanisa wameniruhusu ili niwatuga aya mavuta. Imana yacu yo kwizigirwa, ndagushimiye wewe waduhaye uburenganzira ukantuma kuza kurobanuza amavuta aba barongozi b'amashengero. Ndagushima ko mpagaze hano kuri uyu musozi wa Nkengabusoro nk'uko Samweli yahagaze i Betelehemu agakora icyo wamutumye. Aya mavuta uyashiremo umugisha wawe. Haleluya! Umunsi Dawidi yasukwako yaciramo umuntu mushasha, aba nabo kubw'ibango barobanuriwe babe abantu bashasha. Urakoze kuvyumvise. Ishimwe n'icubahiro n'Imana yacu. Amina. Amen. Izina ya Yesu Kristo Umunyanazareti, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, gusutse ko aya mavuta nk'uko Samweli yasutse kuri Dawidi. Ninamiminia mafuta haya kama Samweli alifanya kwa Dawidi. Guhindure leo Mungu akubadilishe ube mushasha, ugeuke kuwa mpya, ukore ibikorwa bihambaye, ufanye kazi zisizokuwa za kawaida. Utabagura intambwe zije kwiba intama. Wewe utaua masimba ambao wanaweza kuvamia kondoo. Ntazogukanga hata lingine hatutakutisha. Niwitwaza ijambo ry'Imana, ukiongozwa na neno, n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera, ukiongozwa na uwezo wa Roho. Tuzo
Duhamagare Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.